Croeso I Aberystwyth, croeso i'r Haclediad, croeso I Hacio'r Iaith, a rhifin rhif... Da iawn chi. Come on. Allwch chi wwpio chydig hefyd, please, jyst i ni brofi bod chi ma. Ww, lot mwy cartrefol. Dim sound effect ydyw, mae yna bobl. Mae yna bobl yma. Diolch gyd am rando a llarlwytho'r Haclediad rhif 17 yma. Da ni yn fyw o Hacio'r Iaith yn Aberystwyth. Unwaith eto dwi eisiau profi bod yna bobl yma. Helo Hacio'r Iaith? Oh my god. Pawb yn hangover dal, dydi? Dwi'n meddwl bod yna rhywun... Does yna gyda goffi i fynd. Ie, sy'n ti eto. Hi Hacio'r Iaith? Brilliant. Fi yw Sioned a llef ar Twitter. Dwi yma fel arfer hefo fy nghyd gyflwynwyr Bryn. Hello. Brynes. A Iestyn. Helo. Mae'n neis iawn gweld Iestyn a Bryn yma yn yr un stafell, achos pan dyn ni'n arfer recordio. Mi dwi'n Caerdydd, mae Iestyn yn Dre. A mae Bryn yn Llundain. Felly, mae bach yn od I ni fod mewn stafell efo'i gilydd. A mae hyd yn oed mwy od I ni fod mewn stafell efo chi gyd. Mae'n really nice gwybod bod yna rhywun yn gwrando tro yma. Gan bod ni'n fyw o Hacio'r Iaith, mae lot o'r pynciau trafod yn mynd I ddod gan chi yn y gynulleidfa, felly ar hashtag Haclediad, ond fyddwn ni hefyd yn dilyn hashtag Hacio'r Iaith. Felly, chi sy'n gwrando yn fo ar ôl y recordiad yma, cerwch yn ôl, cerwch I fus nesaf trwy'r hashtag I weld be mae bobl wedi bod yn trafod. Ie, hefyd hefyd ar Storify y cysgwyr. Mae Bryn yn mynd I fod yn Storify efo. I'r rhain chi sydd ddim wedi defnyddio Storify, mae'n briliant. Bryn, cer ni drwy ddefo? So beth ydi gwefan I chi ymgasglu stwff I wneud hashtags, tweets, fideos YouTube a creu stori allan o'r Twitter. Sorry, mae gen i'r Twitter following. So hwnna bach yn distracting I ti wan. So, ydyn be fydd o di, mae bosib wedyn dyn ôl a darllen trwy'r hashtags I gyd fel stori sydd yn actually neud o reit diddorol. Mae'n neis. Ti'n gallu... mae Storify lyflu os da chi'n edrych y fyny rwan. Mae'n gallu ceradu pethau o llawer o wahanol lefydd. Felly ti'n cael y profiad real time yna o ddilyn stori. Ond ti'n creu dod at y gilydd dros gwahanol platformau. Felly, os ni'n gobeithio fyddwn ni'n neud hwnna am y digwyddiad, neu cerwch I gael golwg yn fyrwan os chi eisiau chwarae efo fo. Mi fyddwn ni hefyd, gan bod ni yn rhaglen grown-up bwysig, difrifol, yn hytrach na bunch o bobl yn cael drink a nos iau a trafod a mwydron am... Dyna ni fel afarnyd. iPads. Da ni'n mynd I fod yn drafod chydig bach o straeon, a mae wedi bod yn fis eitha diddorol, chyd mae mis Ionawr gyda ma, fi'n cofio llynedd oedd hi yn January uprisings, dwy'r yn canol. Rwan, da ni wedi bod yn cael y Senedd yn America yn trio cicio ni gyd off y we. Yay! Felly, so fyddwn ni'n trafod chydig ar sopa, pipa a... Acta. Fydd Bryn, diolch fawr, yn esbonio lot o'r heina. Neu drio pyd y gweiddi. Yn trio pyd y gweiddi am hynna, ond a falle fyddwn ni yn gobeithio yn pigo fyny erbyn y diwedd mwy o'ch pethau sa chi'n licio trafod. Unrhyw beth a phopeth, felly y mwy o gwirion y gorau sy'n gofyn I fi. So dyn ni just cadw'n glir o app Q a... Be arall sy'n wyndio ti fyny'n ddiweddar? Ia, ddim yn wyndio, positif iawn. Achos mae'n lyflu fod yma yn y digwyddiad. Mae wedi bod yn greu. Mae'r sesiynau wedi bod bore yma. Dwi wedi bod yn teimlo fel pili pala yn hedfan o un o'r llall, jyst yn styrbio pawb. Oedd ei sesiwn gorau hyd yn hyn oedd y sesiwn a oedd y caceni ar gael. Mi oedd blog Paned y Cacen wedi hyrwyddo... Ia, a dyn mae'r sesiwn gorau ni fel, sesiwn diddorol iawn, cael mwy o hanes yr gwefan a cael blaser caceni, oedd yn neis iawn. Fi'n credu ni mlaen te felly I drafod... Just o deud, sorry, un peth. Nes i helo I ffrind newydd fi. Sef Ian Jones, prifwythredwr newydd S4C. Dun, dun, dun! Mae'n trellan partly mae o'n gryndo, so deud helo. Ac os wnes i ddod ar y sioe rhywbryd,
croeso fan et. Gwestai arbennig. Gan aml a Rodri Noodles ydy'r gwestai mwyaf arbennig da ni'n cael yn efo. We've gone up in the world, don. Do, mae'n ddrwg gennau do. Gath ni'n gamig gyda'r olfa hefyd yn siarad am e-lyfrau. Ond mae hynna dal yn mynd mlaen ar hyn o bryd, felly datryson ni ddim byd. Felly, smydden ni mlaen at yn pwyntiau eitha pwysig ni, sef sopa, pipa, acta. Yeah. Bryn... Make it past the yes test, Bryn. Right. Unrhyw un fan hyn yn gwybod am yr yes test? Cwbl o rhifynnau yn ôl, da ni wedi bod yn neud. Os oes unrhyw beth gwleidyddol, gymleth, bach yn... Mae hyn yn swnio'n ofnadwy ddo. Mae hyn yn ei ti swnio fel rhyw dwyb. Mae angen i ni esbonio fel bod Iestyn yn deall. Felly mae Iestyn yn mynd i wrando rwan ar Bryn yn esbonio amdan acta, pipa a sopa. Ac ar y diwedd, ysio pasio'r yes test, a ni'n gobeithio bod y gynulleidfa bod chi wedi deall ni. Os na, ni'n pwysio Bryn off a ni'n cario ymlaen o ben yn hyn. Rei, oce, Bryn, cer ni drwy ddefo. Ti di'n ffynonell na? O'n sgyrsio mynd ymlaen yn Senedd yn America am be'n olw Stop Online Privacy Act, sef SOPA, a hefyd PIPA, sef Protect IP Act. Ac be oedd be oedd hein yn neud, oedd hein yn fod i galluogi i'r Llywodraeth America cymeryd mesura i gweithio, tynnu lawr gwefanna oedd yn rhoi allan lot o gynnwys heb bod gen nhw caniatad hawfraint i wneud y peth. Ac mae'r o hyn oedd yn galluogi i oedd wedi gorfodi pobl fel yr service providers i gyd a pobl sy'n gyfrifol am y DNS i tynnu lawr gwefanna, neu blocio mynediad i gwefanna. Reit, licen ni jyst roed i'r bobl sy'n gwrando, mae hashtags yn dod fyny. Dwi'n mynd i wneud hyn i Bryn, dwi'n symud y laptop i ffwr o Bryn, achos mae o fel plentyn, teenager yn trio bod mewn gwers fel hyn. Check your Facebook page. Reit, Bryn, cario di mlaen yn esbonio pethau gwleidyddol dofn yn y. A be yna lot o bobl yn poeni am hyn oedd bod o'n mynd i allu o'na ddim proses teg o... Os oes chi redag.com a bod na rhywun yn rhoi cynnwys o gennych chi'n caniatadu ar eich gwefan chi, fysa'r Llywodraeth America yn gallu mynd, os y studio sy'n gyfrifol am y cynnwys yna gallu mynd a dweud, reit, di'r gwefan yma, mae o'n rhoi y cynnwys ni ar-lein, a fysa'r rhaid i yr pobl blocio mynediad i'r gwefan yna o America. So, welon ni protest mawr oherwydd hyn, chys do'n am fath o ffordd i fynd i'r llys i apelio at y peth. Os da chi'n byw yn Brydain a gech chi .com, sa'n ffordd i chi gallu cael, dwi'n achos llys i cael y gwefan yn ôl, os sa'n stwff di diflannu. A eich hyn oed, os dim chi oedd yn gyfrifol am yr cynnwys yna. Ac o'na brotest mawr gyda ni o'na cwmnïau technoleg i gyd, Google, Facebook, Twitter. Rhaid fi ddweud, un o'r pethau gorau weles i oedd oedd rhywun wedi casglu'r tweets oedd efo bobl yn ei arddegau yn cwyno bod Wikipedia lawr. Ddim cweit yn deall. Oedden nhw'n mynd, what's Wikipedia got to do with soap? Why does soap mean that Wikipedia's down and I can't do my homework? A ddyn nhw'n just yn mynd yn nuts. Ond be oedd y peth diddorol am hwnna hefyd oedd, Wikipedia di blacio hyn ar allan am y diwrnod, ond mi oedd y ffordd o gwmpas y blackout. A be oedd pobl yn trio esbonio oedd, dyma beth sy'n digwydd os mae hyn yn dod allan. Mae'r cwmniau yn cael ei blacio allan, ond mae'r pobl sydd yn gyfrifol am treidio'r cynnwys yma yn mynd i ffidio ffordd o gwmpas o, chos fel mae'r we'n gweithio. Ac mi oedd a lot o bwysau gyn pobl fel Google, oedd nhw wedi cael rhywbeth fatha 3 miliwn o bobl i gysylltu efo'r Llywodraeth yn America yn dweud, da ni'n blicio hyn, mae eisiau stopio hyn. Ac oedd y bobl, dwi'n meddwl oedd yr Llywodraeth i synnu gan faint o bobl oedd yn teimlo'n gry amdano peth yma.
Ac o'na bethau diddorol fel pobl o'r MPAA yn dweud, oedd yn effernol bod yr cwmniau technoleg yma'n gallu cael pobl at ei gilydd ac yn cysylltu efo'r pobl sydd yn bod sy'n pasio'r deddfa yma. Beth sgyn nhw i wneud efo hyn i gyd? A dweud, ddylio fod cael basio'n gynt cyn i pobl gallu objectio iddo fo. Be o'n i'n licio hefyd oedd cwpl o'r senators oedd yn... gei di edrych yn efo rwan, Bryn, right? Mae'n cymryd y sylw di, right? Oedd y cwpl o'r senators, oedd lot o bobl, os ydych chi'n darllen boing, o'n nhw wedi bod yn cymryd fyny ar hynna, bod nhw'n defnyddio delweddau hollol anghyfreithlon ar cefndiroedd i gwefannau nhw. Stwff oedd nhw wedi dwy'n off y words o fi'n ôl. Beth o'n i'n hoffi o fyd oedd pam nath y Senedd nath nhw ofyn, well, what does all this mean? I don't know. Bring in the nerds. Nath nhw ddeud hynna. Nath nhw ddeud, not bring in the specialists, bring in the nerds. A'r peth ydy, peth hefyd ydy, mae pobl yn dweud, beth sgyn i wneud efo Brydain? Wel, mae actually fynd y lot yn efo Brydain, chos os mae'n dechrau allan America, fydd o'n stwff yn dod at ni cyn bo hir. Wel, ar y funud, maen nhw'n trio cael rhywun o Brydain i fynd i America am rhannu links am rhaglenni y we, a dwi'n byd i neud fo America, just y links oedd yna ar ei wefan o, a maen nhw'n trio gyrru fo i ffwr o fyma i America i brosesu fo. A mae gen ni... Tweet ydi do fewn. Ian Johnson o'n dweud bod plaid wedi gofyn oedd nhw wedi ystyried unrhyw effaith gyn sopa ar Brydain a do'n byd i dod. Diolch beth, mae sopa wan wedi cael i roed wedi mynd am rhywfaint yr meddwl ddydd pob peth mae'n dod yn ôl cyn bo hir. Ond hefyd wwan mae gen ni be maen nhw alw yn ACTA sef yr Anti-Counterfeiting Trade Agreement, a be mae hynny fel ydy bod be hynny ydy rhestr o gyntydeba oedd wedi cael ei wneud ar trade organisation. So be oedden nhw'n neud oedden nhw'n gosod y safona ar gyfer bob un ardal, ac fel oedd yr llywodraethau yn arwyddo fyny hwn, oedd rhaid i nhw creu deddfa wedyn mwyn dod at y safon yma, bod nhw actually cael gwerthu pethau a bod nhw'n cael bod cymryd rhan yn y byd masnachol sgynny ni. Yr traffath oedd hwn di cael drafod a cael greu mewn hollol oedd na neb cael siarad amdano fo. Os ydych chi'n cymryd rhan yn y trafodaethau, oedd chi'n cael deud i neb be oedd yn y deddf yma, yn y cytundeb yma, a be oedd yn digwydd wedyn oedd yn mynd i ddod i'r Senedd yn Ewrop. Ewrop yn mynd i ddodleisio yno fo a dod i Brydain, a wedyn o pobl mynd i basio deddfa newydd, a oedden ni clod i'n byd amdan hyn. A dyn diolch beth, mi o'na lot o waith yn Canada ac lot o bobl oedd wedi deud, wel na, dwi'n sefyll am hyn, da ni'n mynd i gyhoeddi beth sydd yn y cytundeb yma a cael pob i wybod be mae'r llywodraethau yma'n trio penderfynu heb actually siarad efo neb. So, i ganol i'n gweud, pa mae hyn yn bwysig i ni, mae'r stwff yma'n mynd i ddod at ni, a mae rhaid i ni fel pobl sydd yn y gymuned technegol yma gallu mynd at aelodau seneddol, gallu mynd at aelodau yr European Parliament a deud iddyn nhw gryda, da ni'n hapus hyn. Os da chi'n pasio hyn, mae busnesod ddim wedi cael ei effeithio. Da chi'n disnistrio ar y siawn sy'n ni ac yn gallu neud unrhyw beth diddorol ar y we, unrhyw beth creadigol, unrhyw beth masnachol. A mae hyn yn mynd i nadu a dinistrio yr peth mawr mae da ni greu, yr we, y peth mwyaf cymlaeth sy'n wedi cael ei greu. Ac os da chi'n dinistrio hwn mwyn amddiffyn yr hen ffordd o wneud pethau, da ni'n jyst yn mynd i aros yn yr hen ffordd am beth. Mae'n anodd, lot o'r pethau sy'n digwydd yn yr Unol Daleithiau, mae'n hawdd iawn chwerthin a mynd sbiwch ridiculous. Ond, fel da ni'n gwybod, mae peth wastad yn mynd i effeithio ni fan hyn. Un arall o'r pynciau da ni eisiau mynd maen at, sydd yn perthyn i hwnna, ydy y syniad o y Twitter blackout.
Sef... Gyd edrych yn efo wan, ti'n stop siarad fan. Sef... Dwi'n siŵr os yw wedi dod fewn, neu ar fi'n dod fewn, bod Twitter rwan yn mynd i ddechrau sensro i hunan, sensro trydar bobl mewn gwledydd unigol, sydd yn swnio'n rhywbeth eitha dychrynllyd, i fod yn hollol dig, a fel oedd yna cwpl o bwyntiau wedi bod yn rhai'r sesiynau bore yma, ydyn ni'n rhoi lot gormod o rym i gwmnïau. Da ni'n defnyddio Twitter fan hyn, yn enghraifft fel teclyn, rhywun peth efo Facebook, fel teclyn, rhannu cynnwys, ond ydyn ni'n rhoi mwy o rym, gormod o rym iddyn nhw. Falle bod hwn yn rhywbeth allan ni rhoi allan i chi'n y gynulleidfa. Ydych chi'n rhagweld rwan bod bobl yn wel, bod hi'n swnio bach yn amosib, trio stopio defnyddio Twitter achos y ffaith, fel rhyw safiad gwleidyddol, achos mae'r ffaith bod nhw rwan yn mynd i ddechrau sensro, sydd yn rhywbeth hollol wrthyn i'r holl syniad ohono fo. Felly ddim yn gwybod os yna unrhyw un allan fanna efo rhyw syniad ar hwn, ond Bryn, wyt ti wedi bod yn falle darllen mwy fewn iddo fo? Be maen nhw'n neud ydy, sorry, lot yn y fi siarad. Mae'r syniad ydy bydd Twitter i gallu cael dynyddio mewn rei gwledydd yn cuddio cynnwys os mae'r llywodraeth yn penderfynu ydych chi'n cael deud y gair coch, ddydyn ni. Maen nhw wedyn, os unrhyw negas sy'n defnyddio'r gair coch, fydd o ddim yn ymddangos yn y gwlad yna. Ond, mi fydd o'n dangos y bob man arall. So, er enghraifft, pobl yn Iran, maen nhw allan cael mynediad at Twitter, ac maen nhw'n cael deud, mae'r llywodraeth yn awesome, ffantastig. Mae'n cael ymddangos. Os o'n deud, wel, nag eisi, dwi'n licio'r llywodraeth, dyna mae'n cael ymddangos yn y wlad, ond mae'n cael ymddangos i ni yn Brydain, neu ni rhywle allan y byd. Rwy'n peth yma Google wedi bod yn neud yn China erioed. Ond yr cwestiwn ydy, ydy hyn y beth dat y beth drwg? Os chi'n coelio byr yn sort of freedom of expression a falle, ni pobl ddim yn licio hyn, ond hefyd y peth ydy, mae'r dal ffordd o cael y cynnwys allan o'r wlad, a mae hynny, dwi'n meddwl, yn dechrau da. Os fysa nhw'n gallu neud hynna ar Twitter, ti'n meddwl sa Ryan Giggs yn gofyn nhw stopio tweetio am dan? Hynna di'r trafod. Ydy pwy sy'n penderfynu beth sydd ddim yn cael ei drafod. Pwy sy'n penderfynu ydy Twitter yn cael penderfynu, ydy'r llywodraetha i hi jyst yn penderfynu bod yna restr o derma sydd ddim yn derbyniol, os o'n i gallu mynd i'r llys a dweud, ac Dwi'n meddwl Cymraeg pawb yn gwella os osa Twitter yn neud yn dweud dwi'n mynd cael defnyddio'r gair so pawb yn trefyd Cymraeg ni fysa ola i gael o. A'r peth ydy wedyn ydy pwy sy'n bedryd allai mynd i'r llys a dweud dwi'n eisiau chi drafod hwn ag sorry, pobl gadal dwi'n a hwnna sydd yn peri ofn ydy'r ffaith ydyn nhw'n mynd i gallu nadu pobl trafod pethau trwy galluogi pobl i blagu allan rhywfaint eiria. Mae'n rili anodd. Dwi'n teimlo bach yn wirion wastad yn siarad yn bethau mawr gwleidyddol fel hyn, achos mae'r Haclediad gan aml jyst yn ni'n mynd, mae'n ridiculous, sbio'r app yn ymwneud ma, mae'n rubbish. Ond fi'n gwybod mewn digwyddiad fel hyn, mae'n rili dda i gael, ti'n meddwl bach mwy eang amdano fo? Sut da ni'n neud ar amser? Dim clem. Mae yna un tweet bach wedi dod fewn, a sallai ddod lawr fan hyn, i ffinio ta. Da ni wedi cael actual question. Da ni'n mynd i ofyn nhw be maen nhw'n feddwl am be da ni'n siarad yn barod. Allwch chi roed fyny ar hashtags fan, be da chi di... O ne, rhaid llawi fyny. Ie, llawi fyny. Wel, yn i'n gofyn cael, jwmplwch, rhwch fyny. Mae cwestiwn wedi dod fewn yn gofyn ar ôl sesiwn cacen y pan yn y cacen bore yma, chi'ch da iwan, a fysa yna unrhyw blogs arbenigol Cymraeg fel na, sa chi'n licio gweld yn cael ei cychwyn?
Wel, dwi'n dilyn un o'r enw elenaspantry.com, dwi'n meddwl, a mae gluten-free cakes di hynna i gyd. A basic of the cooking. A mae gyd, mae'n fendigedig o wefan. Yn yr un fformat a panad a cacan. Ond, dwi'n meddwl, faint o farchnad Welsh gluten-free freaks sy'n na, ti'n ba? Lle di gallu ymuno hefo'r dairy-free freaks? O, na, sy'n ni sy'n gael mynd fel... Ti'n cael 5 o bobl yn darllen, sy'n eitha hapus wedyn, dwi'n Os credu. ydych chi ymuno efo'i gilydd, Yeah. all the freaks... Foodfreaks.com. Ie. Yma. Ond yn Gymraeg. Ar electronics, so bod actually gallu sut i adeiladu dyfeisiadau a creu pethau fel o, dwi'n meddwl sy'n diddorol. Be, fel adeiladu, fel, ti'n cofio, ti'n gallu adeiladu radios bach dy hynna nôl yn yr 80au, ti'n cael crystal radio set. Beagle boards a pethau fel o, dwi'n meddwl sy'n diddorol. Fi'n credu sy'n ni'n eitha... fi'n gwybod mae'n cwpl o blogs fel ffasiwn a pethau allan, ond dwi'n credu sy'n ni'n licio blog sydd yn deud yn Gymraeg be wyt ti'n gwisgo i pob digwyddiad cymdeithasol. Dwi angen rhywun sy'n gallu deitha fi, os wyt ti'n mynd i'r capel nôl yn y bentre enedigol am y tro cyntaf mewn 6 mlynedd, be fysa yr dress code? Cos wyt ti'n mynd fel... lle mae dy ddillad di sil di? Mae'n gwybod sgen i'm dillad di sil erbyn hyn, mae di mynd bach yn siri. Di Chris T efo rhyw gair regiad efo di probably... Na, yn union. Neu fel, be dyle ti wisgo os wyt ti'n mynd i noson yn y steddfod? Fel, be di'r, ti'n mo, social faux pas fel na. So ni'n eitha dynodol hynna. A feddwl bod fi gennau rhyw siwmper mawr sy'n hyrwyddo rhyw Gymru masif Saesneg ar hyn o bryd. Mae'r... Yr cwestiwn arall, ydyn ni angen rhywbeth fel beta neu fortran yn Cymru. So, i esbonio fel beta a fortran, mae'n siŵr bod chi'n siŵr bod yn gwybod mwy na fi, Na, ond... beth dwi'n mynd arno nhw. Dwi'n rili falch. Na, dwi'n erioed. Corneli tywyll iawn y we, Ie. lle mae pob peth bach ysgau ddeud. Mae nhw bach yn... Mae na lot o lefydd tywyll iawn yna, ond fanna mae'r memes yn dod o. Fi'n gwybod sydd yr rhain i chi ar dyfeisiadau. Fysa hynny'n cael ei cael lawr o dan sopa. Ti eisiau mynd ar... Gallu ti'n feindio mynd ar imgur ar hwn? Gallu gael hwnna fyny ni? IMGUR sydd yn .com. Mae o'n wefan sydd yn cyradu lluniau pethau sy'n mynd fyny ar Reddit. A dwi ddim yn nabod memes a lluniau pethau. Ond mae'r pethau sy'n mynd fyny ar imgur yn hilarious. So swn i'n licio trio cael un hefo mwy o... Ysgau fi neud y fewn i hwnna. Ie, dwi eisiau dangos. Achos... IMGUR. So, mae'n bach... Ie, fi'n credu. Play along at home fan hyn. So, wneud hwnna, cyradu chi. So, sy'n rhaid i chi fynd trwy Reddit a bod yn ffrindiau a swn i'n deall, mae'n dod ar memes ar pethau i chi. A swn i'n really licio gweld lot o beth doniol Cymraeg yn dod fyny fel lot... Wel, gwefan lluniau anifeiliaid ciwt Cymraeg. Dach hwnna. Wirioneddol wan, Defaid, de. Ie, wyn bach. Pethau fel yna. Mae nhw just... Mae yna bethau... Mae yna lot o bethau yn datblygu ar wefan fel imgur. T'mo? It's been cool. Just a gifts wedi animeiddio. Seriously, nes i... Dwi'n mynd dach sy'n mae'n rhaid i chi wneud gwaith, de. Pan swyddi wybod beth sy'n digwydd ar y we, mae'n gwybod, t'mo? Swy ar hynna. So, swn i'n rili licio gweld rhywle sydd yn gallu cyradu lluniau gwirion Cymraeg, memes, pethau gwirion fel yna. Felly, i ateb y cwestiwn, bysa hynna'n brilliant. Neu, ti'n gallu gwneud dy subboards o pethau fel yna. Ond mi'n credu bod eisiau bach mwy o chwarae o gwmpas fel yna. Mwy o hwyl ar y we Gymraeg. Hwyl ac indeed spree. Ia. Os angen darpariaeth diwi. Diwi, diolch. Yn gwell yn llefydd fel Royal Welsh ar Eisteddfod er mwyn hybu trafodaeth byw yn y Gymraeg ar y we. Cwestiwn dod fewn gan Marshall Media, rhan o tîm Nadur Cymru, yn sylfaenol. Bryn dweud, oes, yes yn dweud. Sori, nes i'n clywed o'n i'n chwilio am cwestiwn. Os mae gen Wi-Fi yn Steddfod ac yn Royal Welsh. Darpariaeth well. Mae eisiau blanket Wi-Fi dros y lle. A mi'n peth, mae pawb yn cofio'r Steddfod yna, lle ti'n sefyll yn ganol cael mynd, lle dach chi? Boom, drop call. OK, to. Hello, dach chi na? So, nid yn unig diwi, ond posib iawn, truck masif hefo 3G aerial enfawr. Mae yna gynlluniau ar y gweill gan criw Eisteddfod y Fro. Dwi wedi bod yn siarad efo un neu ddau o'r criw trefnu fyna,
Eirin The Ledge Ogwen ydy bod yn trefnu hynna ynglyn â cael o thymil yr babell len fel rhyw fath o annex sort of digidol math o beth fel rhywle i ddod a cwrdd a creu a rhannu a swn i'n really licio'n bersonol creu rhyw fath o drop-in shop efo arwydd bach yn deud ydych chi di drysu hefo'r we a ballu dewch i mewn a bod ni gyd jyst yn setio bobl fyny deud dewch mae WordPress yn greit merched y wawr Llanrhystyd dewch dylech chi ddod fyny i gael eich wifi a'ch wefan eich hunan a fod jyst pethau fel yna swn i'n gwirioni jyst istyn a trwy'r dydd yn efengylu a mynd wrth y 3-9 sydd ar ôl yn Gymru sydd heb gael iPad cos mae pob un o'n nhw wedi cael Dolig dwi'n cymryd a just mynd sbioch amazing ddod chi'n watcha clic yn efo na sut dwi'n gwerthu iPads i 9s just mynd clic yes sold brilliant felly dyna'r gobaith ond ie dwi'n credu bod y cwestiwn diwi yn ddilys. Ti'n ni esbonio beth i... Na, lwen esbonio beth i diwi fel. Diwi fel? Na. Wirioneddol, os da chi ddim yn gwybod beth i wifi ar hyn, ych chi'n y lle? Na chi, O, y term diwi, ewch, mae'n haf. Na, dwi'n esbonio fo. Wel, mae'n eitha amlwg. Reit, dwch hwnna wan. Chi fyny, rhywbeth arall eisiau gweiddi allan, eisiau chi gofyn pethau neu just gweiddi yn yna, neu bach o biws, neu bach o heclo. O, cwm, mae rai bod rhywun eisiau heclo. Helo, cwestiwn yn y cefn. Na. Felly mae'r microffon fanna, jyst basio gwyddwch yn yna, bob hyn a hyn. So, dweud rhywbeth? Mae rai bod rhywun. Reit, doch hwnna. Oce, da ni'n mynd i gofyn cwestiwn ddigon penodol, falle, dwi'n credu. Mae yna cwestiwn wedi dod fewn gen David Haylock, oedd wedi gwneud sesiwn ffantastig bore yma ar holograms a Kinect a'r pethau anhygoel gallwch chi wneud. Felly, dwi'n gobeithio fyddai'n gofyn iddo fo, pan dyn ni'n recordio'r Haclediad nesaf, i ni gael holograms, yn ni gyd, sy'n sefyll llawn, so fi ddim yn teimlo cweit mor unig pan dwi'n ystafell sbar yn neidio gwmpas hefo'n wifi headset fi yn tri. Mae bach yn embarrassing, cerdded rownd y tangle yn hyn am y waiters mae angen i wifi. Wy'n cwestiwn ydy, be fydd yn digwydd i open source schemes fel open frameworks gyda SOPA? Cwestiwn diddorol, peth dwi'n meddwl yr ateb ydy, da ni'n gwybod mae'r bosib bod nhw'n gallu cael mae'r bygythiad iddyn nhw o mae'n bosib bod na bygythiad gyfreithiol ar nhw a bod bosib bod nhw'n gallu cael ei gael lawr mae'n dibynnu be mae'n gweithio mewn a sut a faint o dda da ni'n gallu dod at y gilydd i amddiffyn y pethau fel la so y gwir ydy dwi'n gwybod chans ydy neu fydd nhw cael ei gael lawr a dyna pam mae rhaid i ni dechrau mynd yn erbyn pethau fel la ac actually mynd i weld aelodau seneddol ni dim e-bostio ar sort of 38 degrees actually mynd i weld nhw in person a esbonio iddyn nhw dyma pam mae hwn o ddrwg Mae'n eitha neis meddwl, ti'n ni trio cael pawb sydd yma heddiw i fynd allan a sort of efengylu pethau, jyst mynd allan. Dyna beth sy'n neis yn fel digwydd yn pawb yn at ei gilydd, pawb yn cael trafod pethau, a wedyn mae eisiau mynd allan eto, jyst fel, pawb yn... Dwi'n licio hyn, ti'n fel chain letters pan mae ti'n fach. Pawb yn mynd allan, sgwennu at 5 person, a pethau yn mynd allan wedyn. Dwi'n credu falle bys ni'n gallu jyst creu cornel bach o'r we, just Cymraeg, a just kind of cuddio ni hi am chydig, a wedyn dod allan ar ôl y nuclear apocalypse y sopa, a wedyn fyddwn ni'n alright. Fi'n mynd gofyn cwestiwn i Estyn, gan ti wastad efo pethau cool. Be ydy'r peth mwyaf cool wyt ti wedi gwneud efo iPad ti? Ti'n siŵr ti'n gofyn? Heddiw yma? Just yn gyffredinol, achos fi wastad yn licio bob tro, cyn i ni recordio yr Haclediad, fyddwn ni'n cael rhyw chat bach. Fel ar y funud? Ie. Dylunio dwi, ond ges i subcontract bach gyn Bwrdd y Iaith i fynd rownd ac yn neud cyfrifiaduron pobl reid pecyn iaith Gymraeg arno fo ac mae'r PDFs dwi'n gael iddyn nhw llenwi fewn tywod, arwyddo deud dwi wedi bod yna bla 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 ond rwan dwi'n defnyddio yr iPad i wneud hynna a maen nhw'n arwyddo ar yr iPad That stylus neu? Mae genna fi stylus oes so ti'n gallu defnyddio dy fus ond mae hwnna'n hasafio lot o hassle a ddim papur o gwbl so dwi'n licio hynna fod ti'n just gallu llenwi fewn y ffôn ac arwyddo hwnna arno fo so mae dylai pawb stopio ddefnyddio papur
Paidiwch lladd coed. Dead Tree Press, dim diolch. Trees are people too. Fi'n trio bys nesaf be arall ni wedi cael dod fewn ar y cwestiynau. Noodles newyddau, drwy'n na Devin huge ar maes eich, just ar gyfer postio lluniau o anifeiliad. Mae na demand. Felly... Dangos hwn ar y... Be si Siôn? Oes, ydi o dal yn bodoli, tybed? Na chi dangos hwn ar y sgrin. O, reit, gen i weld. Os mwyn rhywbeth am heis. So felly, dyn ni wedi cael link i'w glicio i ddangos i bawb a llun ar y dderchog. Meme Cymraeg. Cool story, bro. Neis. Felly, gan bod fi wedi rhegi unwaith yn y darllediad yma, dwi'n mynd i wneud eto darllen allan be oedd ar y sgrin. Dilynwch yr hashtag a ewch i'r link o'ch hynna. Mae Jim Killock o'r Open Rights Group hello gofyn, actually, os da chi eisiau gwybod mwy am yr sopa pipa a'r ymdrechion i ymladd pethau fel am, eisiau chi siarad o Jim coda llaw i pob. Fod i'r boi i ofyn am, a mae'n gofyn, mae'n anarferol i ni ennill ymladd fel sopa, pam nathon ni ennill? Achos bod y kids na i gyd oedd wedi sylwi bod y Wikipedia blackout yn golygu bod nhw ddim yn gallu copio gwaith cartre nhw wedi mynd ag arwyddo o bosib. Dwi'n meddwl y ffaith bod na i gymaint o sylw a bod na i gymaint bod y cwmnïau mawr, bod y cwmnïau mawr tyn nhw, dwi'n credu bod yna unrhyw obaith tasa Wikipedia heb wneud y blackout, bod Google heb blacio allan yr enw, bod cwmnïau yna efo gymaint o ddylanwad. Mae'n anodd peidio sylwi. A hefyd, mae pobl tech yn reit sydyn i gyrru e-bost neu ffonio rhywun os mae rhywbeth yn mynd o'i le. A dyna pam, dwi'n meddwl, Penny, da ni wedi ennill eto. Mae dal yna. Da ni wedi ennill part o'r blwyddyn. Y rheswm mawr tu ôl iddo fo i gyd oedd mynd yn ôl at pan o'ch ni siarad am S4C 2.0 oedd piracy o video content universal a hynna i gyd ac y broblem ydy fod dydy'r cynnwys ddim allan yna i ni brynu fo ar-lein. Dyna di'r broblem, mae pobl just eisiau'r cynnwys yn lle bynnag maen nhw'n defnyddio fo. Wedych ar y fod yr ffordd. Ac wedyn maen nhw'n meddwl na hyn di'r ffordd o cael gwarad hynna, iddyn nhw cael cario ymlaen pwysio i Blu-rays arnyn ni ac yn lle fod ni jyst gallu cael on demand. Ydy hwn y pisyn lle dwi'n cael dod o Sherlock fewn i'r drafodaeth? Allai gael whoop whoop i pawb arall sydd wedi caru Sherlock? Yay! 3 on ni. Just achos, yna lot o excitement pawb yn mynd. Oedd yna tweet greit, a dwi ddim yn cofio pwy ddweud iddo. Oedd o'n mynd yn ôl gymain rhwng S4C a un o defnyddwyr yn deud, fo, DVD Sherlock allan, wythos ar ôl yr, Blu-ray pob beth, wythos ar ôl yr rhaglen ola, lle mae DVD Pentelar. Neu lle mae digital download Pentelar. Mae hwnna yn, ar ateb gathen ni wrth gwrs oedd, mae'r hawlfraint yna hefo'r cwmnïau cynhyrchu, felly mae fyny'r cwmnïau cynhyrchu wneud o. Ond dwi'n credu, oedd yna sgwrs rili dded i ddechrau wedyn ar Twitter yn dweud sut bydde cefnogi cwmnïau teledu. Dim gymaint cefnogi nhw'n ariannol, ond y cefnogi nhw o ran fframwaith gwerthu dy gynnwys ar-lein yn... Wyt ti'n dalio mwy efo cyhoeddi pethau ar Apple? Pa mor hawdd ydi o i ti gael TV rhaglen allan yna? Mae'n broses hir i fynd trwy yn y dechrau i fod ar iTunes Connect, maen nhw'n gael efo. Ti'n gael dewis, ti eisiau gwerthu ffilm, rhaglen teledu, llyfr, app, neu bynnag. Mae'n lot o ffurflenni fewn online. Dyn nhw'n mynd o'n hawdd. Ond... O munud sydd wedi'i wneud o. Ie, unwaith sydd wedi'i wneud o, mae o'n eitha hawdd. Ond maen nhw i weld yn newid y ffordd maen nhw'n wneud hynna efo iTunes o'n efo'r ffordd maen nhw wedi rhyddhau iBooks Author. A fe wedi, ti'n gorfod mynd trwy'r broses. Os ti'n creu llyfr ar hwnnw a'i werthu ar iBooks Store, dwi'n meddwl na un ffurflen bach sy'n ei lenwi fewn unwaith ti wedi greu a publisio fo allan i iTunes. Ond dwi'n gwybod os wneud hynna gario drosodd i'r ochr teledu a falle, ti'n bo? Dwi'n mwy o gwestiwn dod. Cyn Hywel, criw Hacio'r Iaith ddim i weld di sylweddoli bod mwy o defnyddio Android na stwff Apple. Mae hynna ddigon gwir, ond mae cyhoeddi ar Android hyd yn oed yn haws. Ti'n mo, gallu gwneud be bynnag ti isio.
Da ni'n o digwydd bod, da ni'n siarad lot am Apple, achos mae o'n gosod... Wel, hei, licen ni pwyntio allan, o'n i'n rili hwyr i'r parti, diolch yn fawr. Just achos bod ti'n delio mwy hefo nhw, a bod ti'n gwybod o ran y broses gyhoeddi. Wel, ond o ran gyhoeddi o ran Android, just o ran apps maen nhw'n feddwl, ie? Pwy bynnag oedd ofyn y cwestiwn. Hywel. So ti. Hywel. Hei, mae'n y microffon, go on! Come on y microffon! Hangwch ar y cwestiwn! Ond, just o ran apps o bach di hynna de, ond dwi jyst eisiau rhaglennu teledu Cymraeg i gael i brynu online. Dwi'n misio mynd i siop na nog a prynu fo'r DVD a gorau ripio fo wedyn ar y cyfrifiadur, a wedyn mae rei pobl yn dweud, wel, ti'n mi fod i neud na. Pam? Dwi'n talu fy cynnwys. Pam ddylwn i ddim. So hynna, dwi'n credu bod lot o newedig y sort of strwythyr cynnyrchu cynnwys yn Gymru. Mae wastad wedi bod yn top-down, newedig yna S4C. Dwi'n credu tasau yr anogaeth yna yn dod o'r top i'r cwmni a gynhyrchu i roed i stwff, achos mae yna isio yna bobl, diolch yn mynd i fod yn farchnad masif, ti'n gwybod bod o beth yn mynd i fod yn farchnad masif, ond mae'r ffaith bod ti'n rhoi rhaglen yna, allai yr rhaglen yna eistedd yna yn gwerthu 1 copi'r mis am 2 flynedd, a dydy o'n neud dim gwahaniaeth i ti fel cynhyrchydd. Ti'n mynd goffo neud, mae yna ar gael. A hwnna, dwi'n meddwl, ydy'r gobaith efo'r strategaeth newydd, ond y peth ydy, mae'r strategaeth wedi cael ei gyhoeddi wan, a mae angen i, fel da ni dweud o blaen, mae wedi cael yr ateb wan, a wan di'r amser nhw actually dechrau neud peth amdano fo, ac actually newid y ffordd o'n gweithio. Mae yna cwestiwn, be di mesur llwyddiant blog Cymraeg? Be di mesur llwyddiant unrhyw blog, really? Dwi'n credu o ran fel awdur, a dydw i ddim rili'n blogio, mwy fel efo pethau fel hyn. Dwi'n credu bod dwi wastad yn excited bod unrhyw un yn gwrando na ni. Sy'n bach yn sad. Dylen ni fod mwy balch ar stwff dyn ni'n neud. Di bod ni'n besio allan o'n efo, os mae mater o ti eisiau gallu neud mewoliaeth yn efo, yr mesur llwyddiant ydy bod mae'n dod eigon o bres i hwn i gallu talu amdano fo. Fel amateurs. Ia, os ydy'n amateurs... Oes na un lle un Cymraeg lle ti'n gallu gwneud brifoliaeth mas yna fe? Anodd i feddwl o ran dy revenue stream di ydy hysbysebion. Os na revenue stream ti bydde fel fi'n eitha siŵr, fi ddim siŵr eisiau amdano fo, lle bynnag mae Daniel Glyn, maen nhw wedi gwneud prosiect really dda o ran, ddim really'n blog, ond prosiect cyhoeddi just off gefn hyrwyddo ar y we. A falle, dwi'n credu falle bod Daniel yn gwneud sesiwn pnawn ma, fydd yn esbonio mwy ar be maen nhw wedi gwneud fanna. Dwi'n credu mae'r model hysbysebu bach yn dyn ys ti'n gwneud o'n Gymraeg. Ond falle bod y model gwerthu cynnwys yn gallu gweithio, fel cerddorion. Dwi ddim yn hollol hyderus bys y ti'n gallu prynu ti yn Poncana anna fo, ond gallu ti rentio fflat yn Llanelli anna fo. A'r gobaith ydy bod mwy o bobl yn dod i ddefnyddio fo, a digwyddiadau fel hyn yn trio annog bobl i wybod bod y we Gymraeg yn gallu bod yn lle bach rili ddiddorol, cyffroes, creadigol, bod yna falle mwy o hyn yn dod, ond fi'n credu falle na fi sy'n meddwl bod yna utopia bach digidol fan hyn, jyst yn meddwl bod pob beth yn lyflu. Ond ti eisiau byw mewn gobaith, dwyt? Dwi'n dod yn fyr ar amser. Lle dyn ni ar ran amser, wan, boys? Dwi'n 5 munud eto. 5 munud. Oce, dwi'n mynd i ddod â peth personol allan rwan, a dwi eisiau unrhyw un sy'n gallu helpu fi ddod yma. Dwi really eisiau creu byd bach, dim byd bach, mynd o'n swnio'n gwe, cynnwys neu cyfres sci-fi Cymraeg. Rai, a dwi'n gwybod na fan hyn dy lle i siarad amdano fo. Lle hiw? Achos dwi'n credu, mae eisiau ni ddechrau ehangu a meddwl, da ni'n neud y stuff tech ma wan. Os di rwy'n eisiau cychwyn podcast o mwydro a pethau felly yn y Gymraeg. Sorry, dwi di cymryd mwydro.com barod. Mae'r podcast yn dod allan mis nesaf. Ehangwch ar hyn, os gwelwch yma? Na, sam sôn am be mae'n mynd i fod eto. Mis nesaf mae'n dod allan. Mis nesaf? O, glwsach chi fod fan hyn gynta, mwydro.com. Os gen ti placeholder yn
Yn ei le fanna? Na, yn byd eto. O, yna fo. Top secret, newydd gael ei annawnsio hwn. Exclusive. Exclusive. So, allan ni falle feddwl bod hwn yn Dim byd yn efo sci-fi. podlediad newydd? Ie, podlediad. Podlediad newydd. Am mwydro. Mwydro, swnio well. Ydy hwn, dwi'n cymryd yn Carnarfon based. O, yndi. Yay! Cofis online, bobl. Fi'n eitha... Cofis a dyffryn anlla, de. O, reit, wel, ti'n goffa rhoi rhywbeth iddyn nhw'n neud, dwyt. Felly, cyhoeddiad arbennig, mwydro.com, cadwch eich llygaid watch this space. Ti'n gallu deud hynna mewn gwefannau? Oes na fwy o questions yn dod fewn? Be am y sci-fi idea? Sci-fi idea fi. Na, fi'n credu bod fi just wirioneddol eisiau cychwyn rhywle lle mae bobl yn gallu dod a just nerdio allan a nhw'n i endio fyny yn sgwennu fel thriller amdan fel rhyw fath o ymosodiad o'r gofod sydd just yn digwydd ar Aberystwyth neu rhywbeth. Dwi'n really eisiau. So, eisiau bobl yn atyn ni. Ie, ti'n fe, ond dwi gennau ddim sgiliau sgwennu stori a ddim sgiliau fyna. A so ni'n really licio mwydro hefo rwy'n am hynna. Ond ddim ar mwydro.com, mae hwnna'n dod cyn bo hir. Gatho ni'n neud ar S4C, y ddigon fi S4C o 20 mlynedd yn ôl, cyn bod... O, mae yna microphone yn dod at ti. Hold that thought! Diolch yn fawr o'n dawen, ni jyst yn cael microphone ar ffordd. Byddwn ni rhywbeth tebyg, byddwn ni gyflwyno rhywbeth tebyg i S4C, a beth ydyn ni oedd trosleisio, cyn bod, beth oedd y Power Rangers, cyn bod nhw wedi dod yn amlwg, byddwn ni trosleisio fe gynnig ei S4C, a mi wrthodon nhw fe. A mi trosleisio ni fe, beth oedd yn digwydd, oedd y gylunion mae'n dod, a dwy'n Eisteddfod yr Urdd. Lot o sbrifau dal a dal, dyma os chi eisiau fe. Mae hwnna'n rhywbeth sydd angen cael ei drosglwyddo ar-lein rwan. Bydde hwnna epic? Mae'n epic. Be dyn nhw, Super Sentai Teams neu rhywbeth, Japanese, mas hwnna'n gret! Right, mae sy'n unrhyw un sydd efo sy'n galluogi chi i digydeifio hwnna. Bydde hwnna'n brel, ond dyna'r union y math o beth swn i'n licio annog yn y digwyddiad fel un. Bach mwy o lateral thinking fel yna. Mae'n really cheesy, a mae lot o angen filod rwber yna. Mae unrhyw un sydd wedi gwachio stuff, ond maen nhw dal yn neud, dwi'n siŵr mae rhai bobl fan hyn sy'n gwybod lot mwy. Maen nhw dal yn neud cyfresu Ultraman a Godzilla a stuff yn Japan, just yn defnyddio bobl mewn siwt. Mo'n gret, os ydyn ni'n neud rhywbeth fel na, bys hynna'n briliant. Os ydy un peth yn dod allan o Hacio'r Iaith eleni, Power Rangers, bys hwnna. Sa'n awesome. Oes yna fwy o questions dod? Neu yda ni... Wel, mae rhaid i ni fynd. Mae gennym ni 1 funud ar ôl. Liciwn ni diolch yn fawr iawn i chi gyd sydd wedi dod yma i wrando yn ni. Diolch yn fawr i chi am eich ymynedd. Ac i pawb adre hefyd? A hefyd i Rotary. Cael a Rhys drefnu... Dod â pob peth at ei gilydd. Dod â pob at ei gilydd yma. Criw technegol hefyd. Mi nathon ni fanigio i dorri'r goleuadau bore yma. Mae'n neis iawn i weld bod Dyw wedi dweud bydded goleuni ar yr Haclediad. Diolch yn fawr i criw technegol, pawb am rando. A mi welwn ni chi nôl yr amser arferol mis nesaf. Felly, o Haclediad byw Hacio'r Iaith 2017. Diolch yn fawr!